Akka d-tettwalim, ttcercureɣ d tidi, yeḥma lḥal aṭas ass-akini n 20 ɣuct 2016 deg Ifri Iwzellagen. Ifri Iwzellagen, anda d-yella ugraw n la Soummam, akken yettwasemma, di 20 ɣuct 1956, anda nnejmaɛen imḍebbren n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Imir, mačči yeḥma lḥal kan, yeḥma diɣenni ukerṭuc rrif akini, akken ad ɣ-id-awin l'indépendance. Aṭas i yefkan lerwaḥ-nsen, ad ten-irḥem Rebbi, d tagnit ad ten-id-nemmekti. Ad d-nemmekti daɣenni ayen ifi kufḥen bac ad aɣ-id-awin timunent neɣ timanit neɣ l'indépendance i tmurt-nneɣ. Ihi, newwi-awen-id kra n ttṣawer n usalay-agini deg Ifri Iwzellagen, anda d-nufa llant kra n tlufa neɣ kra n wudmawen i ibeddlen deg umkan-akini, am les statues i yettwaxedmen i yimḍebbren i d-iḥeḍren agraw n la Soummam. Ihi, ad wen-id-nesɛeddi akk i ttṣawer-akini, di reportage-akini aɣezfan i twulfem, nettawi-awen-ten-id akkagi, i tegnit ar tayeḍ, si Kabylie News Télévision. Tanemmirt, ar tufat.